Assalamualaikum dan selamat pagi rekan angler. Alhamdulillah pagi ini saya Rekan Angler punya kesempatan untuk mancing lagi rekan angler. Setelah cukup lama kita tidak punya kesempatan untuk mancing rekan angler ya. Banyak hal yang membuat kita tidak bisa mancing rekan angler. Nah, alhamdulillah pagi ini kita bisa punya kesempatan untuk mancing. Ya mudah-mudahan dengan kondisi yang sangat baik pada pagi hari ini bisa bertahan sampai dengan kita selesai mancing dan mendapatkan ikan besar rekan angler ya. Oke rekan angler, bagaimana keseruan saya mancing hari ini? Tonton videonya sampai selesai ya. Oke, pelampung ditelan rekan angler, tenggelam. Mungkin ada yang makan ya rekan angler. Apa kira-kira ya? Strike rekan angler, strike. Oke. Strike rekan angler. Apa kira-kira? Oh. Dia rupanya rekan angler. Lagi-lagi dia si penguasa air dingin rekan angler ya. Baji di bawah aja. Kenapa air terus-terusan dingin ini rekan? Apa mungkin hujan? Laut sana. Ini dia rekan angler. Baji-baji. Halo bang. Ya halo bang. Di Kampung Jawa nih bang. Iya. Udah dibongkar kantor, lagi mancing ini bentar. Nggak tahu juga ceritanya kayak mana itu orang tuh. Iya. Saya ngerti juga, saya bilang padahal kalau secara apanya masih lama itu pembangunan kan. Katanya kayak gitu. Bakal ada ini ya. Dari jam 8 lah tadi bang. Oke lah bang, nanti kontak lagi bang. Oke siap bang, siap bang. Oke, belum, nggak ada, masih ini. belum lagi, kita tunggu satu jam lagi nih bang. Oke bang, siap bang. Waalaikumsalam.